Songdamsao mia minggipaode depante sakgittam gnangchim, uamangara Robin, John aro Robertchim. Segipa seani ja·mano mia an·tangni degipa dedrangko bilongen stongbee dal·ataha. Ua dedrang sakgittaman bilongen nambegipa ong·achim. Robin me·rakoni dokanko rakachim. John gilja nok ge·sao kam ka·achim. Aro Robert gipinni a·ako gamachim. Salsao Michael minggipa miaona re·baaha. Aro ua an·tangni demechik Julieko miani sakgittam depante jeko man·a bia ka·e on·na chanchie Michael miako on·aha. Nono mia, anga angni demechik Julieko nang· depante saksana jeko man·a bia ka·e on·na chanchiengachim. Jedakode nang·na dangdike chanchie on·china. Mia inaha. Acha nambebegen dada, nang· demechik bilongen gisik nang·sina nambea, mandeba silbea, nambebegen inaha aro mia Michaelko sing·aha, na·a angni depante badiako sing·e on·na chanchienga? Michael aganchakaha. Uni daitoko anga bilsisani ja·mano chanchigen, skanggipa anga nang· depanterangko donchina nanggen, ine miana aganchakaha. Indita agane Michael skanggipa Robinona re·angaha. Michael John-na aganaha. Depante Robin, anga adita salrangna yatrapan re·angna am·enga. Mai na·a adita salrangna me·rako salja ge·sako simsake donsona man·genma? Robin aganchakaha. Oe mama Michael, maina man·jawa, man·aigenba. Dake Michael uasan ong·aigija John aro Robertkoba grongaha, aro uamangna salja ge·prakprak simsaksona gita on·aha, aro ua yatrapan re·angaha. Indake Michael bilsisani ja·man yatraoni re·bapil·aha, indake skanggipa ua Robinko grongna ua uni dokanona re·baaha. Michael Robinna aganaha, depante anga angni bostuko ra·angpilna re·baa. Robin aganchakaha, mama na·a yatra re·anga bilsisa ong·baaha. Uni gimin nang· bostu nosto ong·na kene, angni dokano donako customer-na palata, kema ka·bo, anga name simsaksona man·jaha, indiba nang· bostuko palate je tangka man·a, uko na·a ra·bo, ine on·aha. Michael, hare, ia bilongen nambejok, na·a ia me·rako saljako namen simsakaha. Michael inditasan katta agane, kaisa ra·e, gilja nokona Johnona sokeha aro John-na aganaha. Michael, depante anga ua angni donanggipa bostuko ra·na re·bapil·achim. John aganchakaha, oe mama, indiba nang·ko bilsisana niksojaha. Dakeming anga uko Christmas-ni somoio manderangna sualataha, indake uamangni ku·patia aro bi·chaka, angnan nang· baksa ong·china. Michael aganchakaha, hare iade toromni gamsa ua, nambejok jong, na·a kakket kamko ka·aha depante, anga kusi ong·bea, dede, na·a ua bostuko namen simsakaha. Da·o bon·kame Michael miani depante chongipa Robertona sokeaha. Robert an·tangni a·palo kam ka·soengachim. Michael, depante Robert, anga nang·o donanggipa me·rakko ra·na re·bapil·achim. Robert aganchaka. Hare Michael mama, re·bapil·aha. Hai ang baksa na·ade uia mama, skang anga japarini a·palo kam ka·achim aro ja·mano anga ua a·ako breaha aro ua a·palo chipe jenang donanggipa me·rakko anga ge·aha aro ua bilongen nambeaha. Paisarangkoba kra gita man·aha aro bang·en gnangkuenga. Na·a badita nanga ra·angbo mama. Michael aganchakaha. Depante uani gimin mamingkoba nangja. Ua gimikan nang· kosto dakani bitesa. Angade na·song sakgittam dedrangkosa exam ra·na am·engachim. Robert sing·sikaha, exam? Uara maini gimin mama? Michael aganchaka. Na·a ta·raken uigenchim. Michael indita agane miaona re·angtaiaha. Mia sing·soaha, aganbo Michael dada, bi·sarangko mai mai sing·anirangko dakaha. Michael aganchaka, mia nono anga angni demechik Julieko nang· depante chongipa Robertna bia ka·e on·na am·enga. Maina ua angni simsake dona agangipa bostuko kakket simsakaha aro an·tangni bon·chipe dakgimin kamrangni gimin talataha. Anga uni kamrangko kra chong·mote nikgipa nambate nikaha. Uan angni demechikna kra chang·botgipa teng·ate. Mia aganchakaha, "Are wah, Michael dada." Ia sing·grikani kattarangko knae anga bilongen kusi ong·a. Da·ode na·a nang chawari krakon basee man·aha. Michael ka·dingsike miana aganchaka. Oe da·ode anga chawari krako basee man·aha. Indake kusi kusi Robert aro Julie bia ka·atako man·aha. Dake golpode bon·aha. Knatongchenggipa sakantikon mitela. Dakeming na·a video-ko namnika ong·ode like ka·na gualnabe, aro share ka·na gualnabe, aro na·a changgipinoba dakgipa video-ko niktaina sikode, na·a gital mande ong·ode channel-ko subscribe ka·e, bell icon-ko sikdepe donbo, jensalo anga video upload ka·a notification-ko man·sona gita mo. Dakeming anga iako bilongen video-ko tarina gita kosto ong·a, neng·nikaniko man·a, lekkarango sejenga anga, ia story-ko anga moral story-oniko, Hindi-oniko ra·bae anga iano golporangko tariaha. Dakeming na·simang namnikode, ia channel-na support ka·na sikode, channel-ko subscribe ka·chi support ka·pabo, aro video-ko like, share ka·chi mo. Dakeming da·alni video-de iano matchotjok, sakantikon mitela baksa. Bye bye, next video-o grongtaigen.